Мэндэ амар, хүндэтэ минии канал харагшад. Энэ юун, ВЭФ ерээд, Владивосток дээрэ, Остров Русский халта канал дээрэ нэгэ материал суглуулха юм аа гээд бодобо, тиигээд. Энэ манай энээхэндэ стенд байна гээд. Тэрэ дээрэ харагдажа байна юм. Энэ вертолёт байна. Энэ впервые энэ ВЭФ дээрэ һур харбалга гэжэ байна юм тээ, мастер-класс. Энэ ДФУ-гэй үзэлэй томо юм байна, университет байна. Кампус гэдэг. Зданинууд. Газар байна. Мүнөөдэр хоёрдохи үдэрнай боложо байна. Дүрбэн. Мүнөөдэр глава ерээд байна. Владимир Владимирович Путин ерээд байна. Ну, хочется попасть всё-таки. Какая-то девочка меня сделала. Это тяжелее стрелы, да, вот примерно целимся по вот этой полосе. Всё. Тянем. Вот, вот, отлично. Вот это отлично. Попасть ещё. Опа! О! Вот так вот, понял? Так, давай. Не, приятное ощущение. Чувствую, что я слабый-слабый. Вот вы нормально натянули. Слышал, о чём я говорю? Цель у тебя. Только тянем. Ага. До упора, до упора почувствуешь. Тянем, тянем, тянем. Ещё тянем. Ещё, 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 до конца. Тянем, чуть выше. Вот, примерно. У меня первый так же пошла. Нет, ему ещё дайте. Энэ манай Бурятиин стенд байна энэ. Тээ тэрэ основной зданимнай байна. Энээхэн һэеы гэр байна. Энэ манай вертолёт. Сейчас ошоод тэрэ өөр харуулаа. Яагаад байна вэ гэжэ. Энэ вертолёт. Эндэ хари гүрэнһөө ерэжэ зон, абахаа зон абана худалдаанда. Заказывайна гэхэ юм аа. Эндэ манай тэрэ элдэбын дрон хэгдэһэн юунүүд. Я вчера пробовала, и они очень вкусные, невероятные. Vegan fried. Энэ манай юрта. Энэ юртын хажуугаар эндэ шагай нааданабди. Шатар харуулнабди. Эндэ һээр шаалгагшаднай һууна. Мүнөө энэ талаан табша. Баһа интересно, жэрэг толигүй гү? Энэ манай улица Дальнего Востока гэдэг. Стенд Республики Бурятия. Энэ тобшо наадан наадажа байна. Улица Дальнего Востока гээд, энэ манай Дальневосточный округой бүхы регионууд энэ. Энэ Студенческая набережная гээд. Энэ бухта Аякс. Энэ ханагта. Мост. Тиигээд энэ эрьеэр саашаа гээд бүхы регионууд гээд өөрынгөө стендээ табяад байна. Сүлөөгөө ороо һаа, бултыень ябажа харуулхаб. Энэ манай Иимэ гоё Бурятиин стенд. Энэ хажуудамнай Хабаровск край байна. Саашаа гээд лэ. Приморский край, Сахалин, Чукотка, Якутия, Забкрай. Гэхэ мэтэ. Энэ хажуудамнай Камчатка байна. Бүхы регионууд ДФО. Эндэ холодохо народные гарая. Эндэ бүхы ногоон юм, бүхы юм тухай эндэ хөөрдэг газар байна. Энэмнай музейгээ. Музей. Музейн элдэбын гоё юумэнүүднай байна эндэ. Галерея, да, там выставочный центр, там тоже очень много. Улицы такие красивые, там очень много в серебре, настоящий камень, керамика как-то покрашена красиво. Это София Арт. Да, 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 да. Красиво, очень красиво. Ну, вообще мне понравилось очень. Мы читали на слёт шаманов, вот это вот, интересно было очень, да. Вот, мы тоже, у нас своя маленькая часть тоже этого же. У нас просто очень много предков. У меня, например, мама, она геолог. Музейдэмнай байдаг юумэнүүд даа. Ну, Эльбрус, вообще, в принципе, всех проектов Эльбрус Макс уничтожили. То есть мы как бы момент выйдем, где-то уже на расчистку территории, где-то уже на раскрытие. Потому что, если это получится, бумаги согласуем, то часть мы можем построить основные все конструкции мы планируем к следующему. Энэ хоёрдохи здани байна. Энэ соо юун бэ гэжэ түргэнөөр эргэлдээд гарая. Эндэмнай амтатай торт. Тортнууд, эдидэг юумэнүүд худалдаанда байна. Эндэ манай сайнууд байна. Сай, сай яажа байна. Эндэ манай хүрдэ байна. Эндэ план. Энээн соо манай бүхы гараараа оёдолшодой, гарай мастернуудай юумэн худалдаанда. Сувениры, бижутерия, мүнгэн, алтан, зурагууд, хубсаһан. Байна. Энэ түргэхэнөөр, яаралтайханаар юумэнүүдые харуулаа. Энэ үшөө газаа нэгэ иимэ юм байна. Энэ юун бэ гэжэ ороод харая. Иимэ гоё юумэнүүд худалдаанда байна. Худалдаанда бэшэ, хүндэ харуулна. Нефрит. Нефридээр хэһэн юумэнүүд. Зүүдхэлнүүд. Аяга. Чётки. Байна. Шагай наадан. Баярта Юрьевна, как всегда, звонит, татаад. Харуулна. Нет, потише надо. А вон там внизу есть. Да, сейчас представляю. Вон он самый первый. Привет. А, они общие, да? Надо всем ломать. Вот так умеешь, да? Да, умею, да. Не, я только так ломаю. Зачем себя калечить? Что, видишь, он накачанный. Да, они его бьют, ребята. Профессионал. Не надо ломать, не надо ломать. Пусть придут московские гости, смотрят. Можно? У нас много. Надо. Давай, давай. Увозить нельзя. Погоди, погоди, сейчас. Ты один из консультантов же этой игры. Снаряд должен быть спортивный. Стандартный. Молодец, молодец. надо, а попасть надо. Попасть надо, это мишень. А у меня ровно стоит. А я не понимаю. Как вы считаете? Так, я должна ударить, да, по ней? А как сильно? Ну, нормально так, средний. Щелчок такой должен быть, да. Так. Во. Скажите, что я неправильно сделала? Знаете? Ой, попали. Нижний не считается, да? А вот верхний сместили, да? Вот это 2 балла. И вторая тоже 2 балла. 4 в общем. А следующие пули, да? Ставите? Вы должны его сбить. А, вот это сбить. Дом не покинул, потому что. А есть разница, где она стоит? Нет, нет, вы сами решаете. Да? Ох, как метко-то. Здорово, здорово. Давай в сборную заберём. Всё, да, конечно. Пять, шесть. Как дела? Как играется? Ой, вообще азартно. Азартно? Азартно, да. Она самая азартная. Одни бараны. Ну, во сколько собрали баранов? Я 11. О! А ты что, и я? Да. Ой, у меня мало баранов. Один, два, три. Сюда посмотрите. Так, мой ход. Тоже один. Так, хүбөө баран? Хүбөө? Как баран? Баран. Бүхэ. Бүхэ. Бүхэ, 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 бүхэ. Бүхэ тебе. Один только, всё. Да. О, два бүхэ. Но я опять выиграл. Вот 12 косточек мне везёт. А как по-бурятски 12 косточек? 12, 12. Арбан. 12 шагай. 12 шагай. Арбан. Арбан? Хоёр. Арбан хоёр. Хоёр шагай. Шагай. Ну, а я своё вернул. У тебя 12, да? Да, вернул своё. 12, да? Не, у меня больше. Я свои 12 вернул. Да. Не получилось, надо было растрясти. Два, три, четыре, пять. Вот это тоже идёт, да? Да. Так вот. Шесть, семь. Всё, больше нету. А, вот он. Восемь. Всё, всё. Всё, да? Точно? Ну ладно. Старт! Если вы сейчас задаётесь Кубок ГТО. ГТО. Переходите на курсы, там всё же неспроста. Здесь у каждого своя тактика, потому что сделать всё нельзя. Итак, если первый раунд зайдёт хорошо, то вот что касается второго, третьего, здесь уже нужно подумать. Я уверен, что ребята, задание знают, каждый знает, на что он примерно способен. Но здесь свои коррективы могут внести судьи. Потому что если в зале дистанцию не считал, в конце повторения не зайдёт, то здесь картина может очень сильно измениться. Пока первым идёт Борис. Не смешал. Настраивается на подбор. Судя по всему, незачёт получает на второй дорожке Цырен. И придётся заново переделать всю связку. Третью группу на первой дорожке Андрей Симоненко. Да, получается? Конечно. Джеймс Бонд, 007. Не целься пока. Я не буду. Зря он ушёл, можно было так отстреляться потом. Конечно. Разом. О, хоть ляжку какую. Коровью. Хотя бы бухлёрчика. Ая баха. И всё то же самое, только на лошади. Да? Почти. Да? Да, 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 ещё раз. Можно ещё разок? Стояли эти лучники профессиональные. Это тоже профессиональные? Не, я имею в виду, ну, такие спортивный лук. Смотри, неправильно пальцы держишь. Вот так, вот так. Да, вот так. Два, три. Не, именно этими фалангами, понял? Не, ты закрути пальцы. Вот фалангами. Не умеешь? Нет, так. Как? Так не получится. Палец убери. Он сейчас воткнётся в землю, не долетит. Не долетит. Погоди, погоди. Опачки, ну. За, сайн байна. Би энэ ВЭФ-тэ, Всероссийский экономический форумда первый удаа ерэжэ байнаб. Тиигээд эндэ ерэжэ, энэ һур харбаанаа эндэ хүн зондо танилсуулжа, харуулжа, иигэжэ харбуулжа, оршоной номой амта үзүүлжэ иигэжэ ябана гээшэбди. Тиигээд ехэ олон зон һонирхожо, ехэ олон очередь боложо, эндэмнай бүри гоёор, һонирхотойгоор манай энэ һур харбаанимнай һонирхожо, хүн зондо ехэ дуратай байна. Иигээд жаахан шэг дистанци хээд, нэгэ 15-20 метрэй. Тиигээд хүн зониие ехэл дуратайгаар харбуулжа, эндэ хүгжөөжэ ябанабди даа. Ехэл хоол һонирхожо, хаанахи, яажа, буряад номнай ямар ухаантай гэжэ бүхы зондоо хуу танилсуулжа хэлэжэ байна. Иигээл эндэ ерэжэ хабаадаһандаа ехэ баяртай байна. Бүхыл манай республика, иигээл манай, иигээл даже министерствын хуу иигэжэ наашань асаржа, манда даа иигэжэ ябуулжа байхадань ехэл урагшаа баярые хүргэнэ. Хуу саашадаа иигээл һайн һайхан ажалнай бултал урагшаа байхын юрөөхэмни даа. Һайн һайн ябаял. Ардамнай вертолёт зогсоно. Вот с луком редко. Я очень люблю стрелять из арбалета, но вот с луком. Ну, примерно похоже так, тремя пальцами. Мизинец, наоборот, убираете. Вот так. Так, левой рукой отталкиваетесь. Правой натягиваем, натягиваем. Так, здесь уже без прицела, сами уже чувствуете. Ага, так. Нет, стрела есть. Она не долетела, надо ещё чуть-чуть дотянуть. Так. Так, левую тогда опускаем чуть-чуть. Левую не, чтобы не перелетела. Видите, вот. За, халта хөөрэжэ үгыт даа. Наашаа ерэһэнээ. Амар мэндэ. Энэ бидэн үндэһэнэй нааданай таһагайхин ородогой энэ нааданай федерациһээ ерээд байнабди. Энэ Восточно-экономический форум дээрэ ерээд байжа байнабди. Энэ бидэн түрүү Талаан тобшо наадан федераци, Талаан тобшо наадан буряад наадан ерээд, түрүүшынхиеэ ерээд байнабди. Тиигээд манай отдел национальных видов спорта гээд, Улуд Даштандокович зохёохо ябаад ерээ. Бидэн эндэ иимэ наадангуудаа харуулжа байнабди. Гоё, олон хүн һонирхоно, хайшан гэжэ нааданаб, юун гэжэ нааданаб, ямар наадан, хэзээ бии болооб гэжэ һурана гэдэг. Бидэн эндэ харуулжа, дууһан юумэ хөөрэжэ, хайшан гэжэ наадахаб гэжэ яана. Ехэ һонирхолтой байна даа. Би Шалбанов Тимур, 23 наһатай. Форумдо Владивосток хотодо ерээд байнабди. Бэеэр шаалган юумэ харуулжа, хүнүүд ехэ һонирхоно. Ондоо регионуудһаа олон зон дүтэлнэ, харана. Олон зондо харуулаа гүш мастер-класс? Олон хүндэ харуулаа. А что он делает? Он говорит: «Да, ну, да, есть такое дело», говорит. Зачем вообще буряты бьют кость? Есть два варианта. Это когда во времена Чингисхана, чтобы выявить сильнейшего воина, придумали такое состязание разбивания хребтовой кости. Ну, чтобы друг друга не травмировать, вот придумали такое состязание. Второй вариант, коровы, 12 костей. Она считается, есть начиная нарушать животного, сломав её, мы освобождаем душу животного для дальнейшего. И вот этого варианта мы пока придерживаемся. Красиво. с тех пор играем. Но здесь у меня собрано, в этой книжке собрано больше 30, больше 30 игр, разновидностей игры. И вот они, ну, бараанай косточки, а как они раньше, ну, не было игрушек, поэтому они игрушки делали, да, если. А мүнөө энэтнай табан хүшөө мал. Пять. Ага. Энэ одоо байхадаа нюрган сэхэ. Энэтнай юу, морин. Иигээд байхадаа, хонхоор байхадаа, эндэ это получается үхэр. Пока так, как не будете готовы. Резкий. Резкий. Ничего, ничего, получится. Я не могу. Году в конкурсной эстрадной программе победил этот молодой исполнитель. Для вас поёт Жаргал Мункожапов. Здравствуйте. Натягивайте, тянем, тянем. Оно не... Во, во, правильно. И опускаем. Оно не опускается, вон, видите. Ну, эти... Попало. А чё это? Я ж не имела права. Алексей Самбуевич, манай глава, лёдэ хажуудань ерээд байна. Я тоже хочу попробовать. Хоть в тряпку попала, это хорошо. Ну, молодец. Наашаа ерэшэхэгүй гээшэ гү? Не попасть в тряпку, блин. Мимо пролететь. Вот так? Вот так. И просто натягивайте. А, вот так? Мизинец и большой палец убирайте, просто пальцами натягивайте. А, так оно не натягивается. Левую, нет, вот это убираем, она у вас будет. Вот так просто? Ага, да. Можно вот так? Нет, вы стрелу не трогайте. Ага, стрелу не трогайте, просто тетиву. А, всё, поняла, поняла, поняла. Стрелу не трогать. А левую руку не берите. Конечно, это и вообще. А правую натягивайте. Не отпускай. Всё? Ага. Отпускай. Нет, это очень интересно. Я тоже так хочу, но не смогу, наверное. А где твои? А я не знаю, как. Вот так вы держали? Вот за эту сюда руку. Сюда руку? Вот так. Сейчас. Руку ложи, сюда вот палец. Вот сюда палец. Вот это? Вот это. Вот это? Да. А, все стрелы пораскидали, блин. Такая широкая, нельзя попасть. Ну, такой, да, да. Я хоть, ну, как бы вес есть. Ну, обработан всякой кожей. Надо было чуть-чуть левее. Ну, я не смогу. Я не смогу, наверное. Сейчас в цель попадёшь. Я сейчас прямо в цель. Давай, бабушка, покажи нам этот класс. Здесь, просто чуть-чуть. Самая старшая. Прямо. А как она не хочет идти? Ну, надо тянуть. Тяни на себя. Надо. Тяни. На себе. На себя. Ещё, ещё. О, пацаны. Здравствуйте. Здравствуйте. Пробуйте. А, сейчас по очереди, а? Ого. А вы что нацелили? Ах, арайл, арайл боложо байна. Синий — это 2 балла. Белый, если кто-нибудь... Хотя бы что-нибудь попал. Так, ещё раз правила объясните, пожалуйста. Вон, оранжевый — это 1 балл. Ага. Вот, синий — это 2 балла, а вон то самое белое, это тоненькое, она уже 3 балла считается. А если сбиваешь? Ну, любой из них уводите, это и по очкам надо набирать. Так, вот. Так, левую руку, значит, вниз, тут дистанция слабая. Тут прицел, как бы сами уже чувствуете. Чувствую её. А рикошетом не считается, да? Хорош, хорош. Рикошетом не считается. Ну, считается там, если на дистанции уже, мы особенно на 45 метров, 60 метров, там уже, ну, 2 метра даётся, если 1 гол, 2 метра. Короче, от земли не считается. Здесь тоже надо, да, выше брать уже? Да, здесь желательно где-то полметра от земли было и выбило. Чуть ниже. Ой-ой-ой, жёстко. Так, эти уже короткие. Эти булан называются, шарики надо катать. А, кока. А, не-не-не. Так, двумя пальцами. А до каких пор натягивать? Вот до белой той метки? Да. Ну, примерно до сюда, вот если можно тянуть. Вот так, теперь чуть-чуть ниже, да? Вот. 左手ちょっと下。 左手ちょっと。左手がちょっと下。ちょっと下。 あ、右手。 右手ここ。 Откуда гости? これは難しいな。 Япония. Япония? А. 下。 お、いきそう、いきそう。 О. いや、難しい、これ。 Самурай. Үдэшэ тээшээ хуу сүлөө ороод, элдэбын гүрэнһөө ябаһан зон ерэнэ. Чё, на сегодня всё? Вот. Вот так. Вот здесь. Не-не, вот. Так. Вот, вот рукоять. Вот рукоять. Всё. Да? Просто натянул. Чуть ниже, чуть пониже. Левую руку. Здесь натягиваем, натягиваем. Так. Почему натягиваем? Левую руку вниз. Харбаан дүүрэхэ юм үгэхэдэ, хүн зон ерээд лэ байна. Всё, болоо. Такое ему не отправляй. Да там не видно, Серёга, ты только с этой стороны. Чуть ниже, да? Всё, пальцы отправил. Ещё маленько. Вау. Нэртэймнэ. Алда хөөрөөд үгыт даа. Ямар? За, хоёрдохи үдэрнай үнгэржэ байна. Шагай зон ямар һонирхоно гээшэб, хаанахи зон ябана гээшэб гэжэ. Сайн байна. Та түрүүшынхиеэ ерээт, а? ВЭФ-тэ түрүүшынхиеэ ерээт, а? Мүнөөдэр хоёрдохи үдэрнаймнай ажал боложо байна ВЭФ-тэ. Тиигээд би эгээ түрүүшынхиеэ ерээн бэ. Тиихэдэнь адли шагай наадахада, шагай наадуулхада хүн ехэ һонирхоно, ерэнэ. Олоороо, ямаршье яһатан ерээд байна даа харахадамни. Тиигээд ехэл дуратайнууд байна шүү, энээхэн шагайнуудые абажа, өөһэдөө наадажа һураха һанаатай. Гэртээ ном үгыдөөд байна юм, сэхыень хэлэхэдэ. Ном ехээр ерэнэ. Тиигээд тэрэнэй саада юун гэжэ хэлэхэб даа, зарим хүнүүд ерээд лэ ошожо, ерээд лэ ошожо байна. Энэ Улаан-Үдэһөө ерэһэн ород юунэймнай, драмаймнай театрай ерэшүүл намһаа холошоо ябажа. Ерээд лэ эндэ наадажал, наадажал байна. Тиигээд ехэл юумэндэ һурахаа һананал даа, энээхэн нэгэшье үдэр һаань, хоёршье үдэр һаань. Тиигээд элдэб хүнүүд ерээд, хитадшье хүн ерэжэ, шагаймнай наадалсаад ошоно. Хэн ерэжэ, һүүлдэнь танай һүүлдэ, танай хэдышье үнгэрһэн хойно юунүүд ерээ, аяар Москваһаа ерэһэн хүнүүд, юунһээ, Воронежһоо ерэһэн хүнүүд ехэ һонирхонол даа. Гансал эндэ ерэһэн хүнүүд бэшэ, но тэрэ холын олдууд гээшэ хэлэхэ юм ааб даа. Тиигээд хайшан гээд наадахые һурахаб гээшэб. Интернет юумэн соо бии гү, үгы гү гэнэ. Би тээ манай сайт соо ороходотнай байхал даа гэжэ хэлээл бэ даа. Олоод уншыт даа гэжэ. Тиигээд һанахадамни, эндэшни хуу ехэ өөрынгөө байһан юумэнүүдээ саадаа, энэ шагайгаа даа, номоо даа хубаад ябахаар лэ юм байна гэжэ ойлгоол бэ даа. Юундэб гэхэдэ, хүндэ больше информации требует хүнүүд. Тиигээд, ну, үсэгэлдэр нэгэ тиимэ олон хүн бэшэ ябаа юм, дуударжа байжа яагаа юм. Мүнөө үдэр тиихэдэнь уже олон хүн болоод байна даа. Үсэгэлдэр түрүүшын үдэр. Аха, түрүүшын үдэр байхадань, аха. Ябаа. Ну. Тиигээд мүнөөдэр олоороо яһала ерээд харана даа. За. Хаража байһан зон, танил зондо мэндые хүргэе.